Itu di belakang kebun sambel itu. Oh iya, kita jalan, jalan, jalan. Ini karena bekas begini, langsung kabel anu, apa, Jaga kah? Dengan jalan-jalan dulu. Deh, sannanna seng Pak Guntur. Nyamanna seng. Udah, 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 udah. Foto jampa-jampa.